Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас угуйук кэнниттэн биһиги көрсүөхпүт. Онно буллаҕына саа докумуонун туһунан кэпсэтиэхпит, ыйытыыларгытын ыытаарын. Биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр биһиги бүгүн кэпсэтэбит дьэ саа докумуонун туһунан. Дьэ муннук муннукка таабыт дьэ булт диэн баран муннукка таабыт эр дьоннор били кыһыҥҥаттан быһа дьэ түһээн көрөллөр, онно олох эрдэттэн бэлэмнэнэллэр. Онон биһи бу саа докумуоннарын эмиэ дьэ олох эрдэттэн бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Билигин хаамай үгэннэрэ буолан турар кэмэ. Дьэ бүгүн биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Студиябыт ыалдьытын көрсүөхайын биһиэхэ кэлэн олорор Николай Николаевич Иванов. Росгвардия Саха сиринээҕи дьаһалтатын лицензия көҥүл биэрэр киин саа эргиирин хонтуруоллуур отделениетын старшай инспиэктэрэ Николай Николаевич үтүө күнүнэн. Өтүө күнүнэн, Ольга. Дьэ, эһиги бэйэҕит эмиэ бэлиэтээн көрөр буолуохтааххыт. Олох эрдэттэн бэлэмнэнэллэр ээ дьоннор дии. Саа докумуонун бэлэмнииргэ, көҥүл ыларга лицензия, онно докумуону даҕаны кырдьык элбэх быһыылаах. Мин бэйэм ити хадара бу сааны дьиэҕэ тон уурарга туспа көҥүл, илдьэ сылдьарга туспа көҥүл диэн эмиэ эбит дии. Бу маннык туох тарҕана сылдьыбыта эп социальнай ситимнэргэ ото дьэ били куттааһын диэбит курдук холура эн бу штрафтанан бараҥҥын онтукайгын штрафкын төлөөбөтөх буоллаххына бу ГАИга холобура дии сааҕын былдьыыллар диэн ити төһө оруннааҕый онтон саҕалыахай Онтон сотрудник ГАИ сотрудник холобура эйигин кыһыл уокка астаххына или пешеходу туораппатаххына или атын ГАИ линиятынан нарушение оҥордоххуна холобура кини протокол толорор буолла. Ол протокол суроктаах. Эн ол суругун кэспэккэ вовремя төлөөн иһиэхтээххин. Онтон холобура дьэ төлөөбөтөххүнэ бу или бэйэн умнан кэбиһэн дуу, или араас причиннэр барса баар буолуохтаах. Онон төлөбөккө хааллаххына эйиэхэ эмиэ иккис административнай правонарушение протокол толоруллар. 20.25 итини судебный приставтар хайыллар. Онно ити туоллаҕына дьэ кырдьык быдьанар хаата бу киһи хаата барыта быдьанар холбура. Эн биэс саалаах буоллаххына бу биир биир эрэ хаа быдьама барыта быдьанар холбура. Разрешениен бырааба быһыллар уонна саан быдьанар. Холобура ону хас биирдии холобура водитель да буоллун, пешеход да буоллун бу холобура эмиэ быраабыланы көрөн вовремя төлөөн иһиэхтээх. Синник. Дьэ оччоҕуна хөпкө хоруйбуттар эбит ити кырдьык эбит. Хөбүн хөп буоллаттына. Оннук эбит аха. Хөп Николай Николаевич манна тибиһиэхэ туох ити ГАИ линиятынан ролик бар. Ол ону көрүөх айын. Дьара. Иван Иванович, куда следуем? На охоту. Оружие, другие запрещенные предметы имеются? Оружие имеется. Здравствуйте. Управление Росгвардии, майор Иванов. Центр лицензионной системы. Предъявите, пожалуйста, документы на оружие. При перевозке оружия всегда должно быть, как у вас в чехле, никогда не нарушайте правила оборота оружия. Бу роликка көстүбүт киһи оччоҕуна ити барытын хөпкө дьаһайдьарабыт ити чохуоллаах иҥин уонна уопсайынан ити сааны холор бу кини бултуу барар эрэ кэмигэр илдьэһэдьиэхтээх буллаада массыынатыгар. Туох диэххэ маны бу эмиэ булпут чугаһаан эрэр билигин холобура куораттан тахсыыга или лесной массивка араас госинспектордар тураллар. Биһи да баар буолуохпутун сөп, охот инспектордаҕын гаилар даҕаны бу манна буоллаҕына эмиэ биһи маннык көрөн массыынаны тохтотон бирибэккилиибит. Онно обязательно холобура Владелец хаалаах киһи буоллаҕына бэйэтин разрешениетын именно ыйыллыбыт сааҕа уонна буоллаҕына охот департамент биэрбит бултурга көҥүлүн билиэтэ да туох көҥүлүн эп холоро куска буоллаҕына кус көҥүлүн хааска буолла хаас көҥүлүн или тайахха буолла тайах көҥүлүн уонна ону таһынан өссө охот билиэтин илдьэ сылдьыахтаах. Аны буоллаҕына туох именно бу ыйыллыбыт эрэ эһиргэ кини бултуохтаах холобура билигин элбэх туохтар бааллар хаһаайыстыбалар олор эмиэ бэйэлэрэ иһирдээхтэр уонна участок общего пользования онно эрэ бултуохтаах аты иһиргэ кини баран бултуохтаах. Аа тилийэ көппөт диэн оччоҕуна. Оннук. Эмиэ. Сөп аха. Билигин буллаҕына ити роликка көстүбүт киһи барытын хэпкэ дьаһадьар тугун разрешениетын тустаах аатыгар баар көрдүбүт итиннэ эмиэ обязательно биһи маркатын номерын сверкалыыбыт уонна ход билета баар буолуохтаах уонна обязательно ити транспортировкаҕа чехолга дьаһадьар буолуохтаах. Сөп. Билигин аны бу бул туһунан эмиэ роликтаахпыт сөп, ону эмиэ көрүөхайын. Ролика көрдүбүт аны ти били холору бултуу сылдьар дьоҥҥо эмиэ тиийэҥҥит бэрэбиэккэлиигит буоллаҕа дии. Ону ти хайдах били улуустарынан иин таххаҥҥыт бу манна бултуур сирдэрэгин диэн билэҥҥит тиийэҕит Оттон биһи туох рейдовый мероприятиялар диэн бааллар. Онно баран холобура ити охот департамена, Министерство охраны природы туохтарын сотрудниктарын уонна бэйэбит уонна хороҕор ити рыб инспекцияны эмиэ ылабыт. Дьэ уонна итиннэ хаста ведомство буолан массыынанан да сылдьабыт, уу моторунан да сылдьабыт, вертолетунан да сылдьабыт. Холобура уонна баран ити охоту отделга тиийэн бирибэккэлиибит на месте, на участке холобура. Ити холобура ити көрбүппүт курдук холобура ити киһи буоллаҕына ити сааҕа арытышыйда суохпун ити куотар. Итинник түбэлтэлэр бааллар ити көрбүкү курдук. Онно холобура хааларын быраҕаммак куоталлар. Ити быраҕаммак куоттахта хеми саа нүмердээх итини барытын биһи билэбит, центральная база киирэн көрөбүт. Бу киһи бу са кимиэхэ ким аатыгар сылдьарын. Онон ити номер хайдахтаҕына Екатерина Сэмир лучше көрдөрүөн наада куоппакка. Уонна ханна баарар тиийэр эбиккит били уунан да халгынынан даҕаны айаннаан даҕаны диэн дии. Оннук эбит. Ото ити булка били туох били туох сыыһа халты туттунуу диэн били улассаллар иин ди бэбээлэригэр иин итин де хайдах болар? Туох жан бар. Именно холобура эн бу саа именно туох диэн предмет повышенной опасности диэн. Бу хааны эн кимиэхэ тулассыахтааххын. Холобура эн ханныгар оҕо дьиэскэ мииттэн ылан барар оонньуурун атын оҕоҕо биэрэр онтон баһаа оннук оннук категория киирбэт. Именно баһаа именно эн аакка суруллубут эн бэйэн эрэ дьаһайыахтааххын. Холобура табаарыскар дуу, ааҕар дуу, эһэҕэр дуу маннык биэрэр олох көҥүллэммэт. Аны буоллаҕына ити мин ыраазы маннык этиэм. Холобура хас биирдии киһи бэйэтин дьиэтигэр, сейфатыгар бэйэтэ хаата туруохтаах. Холобура биһиги ити тыаларга биэрибэккини сылдьан холобура маннык ситуация түһээччикпит. Аҕа уонна уол тэбис-тэҥҥэ хааларын биир сейфа угаллар. Ити олох сыыһа. Холобура аҕата буолла сейфаны күлүүһүнэн арыйар түгэнигэр бу аҕата уолун саатыгар доступтанан хаалар. Ити олох эмиэ көрүллүбэт. Итиннэ эмиэ протокол толоруллар. Оччо тус-туспа сиипэлээх буолуохтаахтар да? Холобура аҕата, эһэтэ, уола тус-туһунан сейфалаах. Биһиги буоллаҕына итиннэ эмиэ дьиэҕэ били хайдах сааны харайыллыахтааҕын туһунан роликтаахпыт, ону эмиэ көрүөхэйин. Көрөн аха. Здравствуйте, старший инспектор разрешительной системы. Проверка условий сохранности оружия патронов. Разрешите? Николай Николаевич, ото ти дьиэҕэ хайдах хаһан баара тиийэн кэлиэххитин сөптө итинник бэрэбиэккэлээх? Маннык. Биһи билигин дьону буоллаҕына холобура 2 сылга биирдэ бэрэбиэккэлиэхтээх. Ити нормативный акт обязательно. Холобура 2 сыл иһигэр бу киһи хайаан да биирдэ бэрэбиэккэлиэхтээх. Но ону таһынан холобура оперативно профилактическай мероприятиялар буолаллар холобура. Рейдэлэр. Рейдэлэр бу именно куорат иһигэр нэһилиэнньэ иһигэр дэриэбинэлэргэ итиннэ эмэ тиийэн бэрэбиэккэлиэхпитин сөп. Холобура оннук. Аны ити роликка көрөр курдук ити инспектор тиийэн дьиэтигэр тиийэн бу киһини көрдө уонна фиксируйдуур акт толорор. Олорор. Бу киһи 5 саала учуокка көрөр буоллахпыт. Бу киһи 5 саалаах 5 саатын бартын маннык ылан көрүөхтээх действительно наличие бар дуһуохтун уонна эмиэ ол туоҕун нүөмэринин бартын көрөн фиксируйдаан акт толорон киниэхэ эмиэ илии баттатан аны толору баттатыахтаах уонна толоруохтаах. Оччону бу холура те сыыһа-халты баар эбэтэр чакыдьы барыта бэрээдэгинэн барбыт диэн иһин биир акта оҥоһуллуохтаах буолаа дии. Уонна ити киһи личное делотыгар онно угуллан иһэр холобура. Сөп. Николай Николаевич, ото дьэһин биир бу бохокуоннарга иһин уларыйыылар таххаллар бөө буоллаа. Онтон бу саа докумуонугар иһин сыһыаннаах көҥүлгэ сыһыаннаах улахан уларыйыылар туох баалларый? Тугу билиэхтээхтэрий дьоннор? Оттон бу кэнники 2 сылга холобура уларыйыылар киирдилэр. Маны туһаайыахпына холобура ити бу бас бүтэһик уларыйыы холобура камера диэн баар дии туох улуса турар камера. Ити холобура скоростной режимы игин биһи водителлэрбит тутуспаттар. Итиннэ баран иһэн холобура камера фиксируйдаан кинини автоматически түһэрэн штрафка түһэрэр. Ону буоллаҕына урут итиннэ хаатыбыт диэн билигин буоллаҕына туох киирбитэ уларыйыы киирэн билигин олорбу киһи холобура биирдэ биирдэ нарушение оҥордоҕуна быдьаммат онтон иккитэ нарушение оҥордоҕуна бу камераҕа уже быдьанар уонна ити баарын эппитим курдук эмиэ ити туох гаи өттүнэн ыстырааптарын көрө сылдьан түлүү сылдьыахтарын наада. Уонна холобура туох диэн этиэххин бааран любой туохха правонарушение, посягающий на общественный порядок и общественную безопасность бар. Манна холобура именно бу гаи линиятан буолбатах холох саабыр отугар, бу гаи кэннигэр, общественный бэрээдэккэ иитээгин бу барта киирэр хэп. Холобура эн аргыһан баран улуса хаама сылдьыахтааххын. Холобура бу туохтарга нарушенияларга арест диэн статустаах протокол буоллаҕына, биир протокол буоллаҕына, бу киһи саата барта быдьанар. Холобура манна эмиэ туох диэн киирэр. Туохха ити дьон билбэт или там баҕар билэр буолуо, ону или бээлэри соблюдайдабаттар буолуо. Именно болҕомтолоро уһуктарыттан таххын сөп. Холобура порча диэн бар. Алҕаска ити паспоры сууйан кибиһэллэр или оҕо биэрэн манна марайдаталлар. Бар буоллаҕына. Оннук туохтар бааллар. Ити по факту этэр буоллаҕым. Ону холобура паспортнай үлэһиттэр манна конкретно за порчу документа протокол толору. Ити туох эмиэ киирэр. Онон хас биирдии холобура гражданин бу паспорын Мен документ буолла биһиги хаам основной документ мантыгатын үчүйдэ харайа диэхтаах. Дьэ кутталлаах баар. Оччо ити санкциятыгар ити арест диэн баар буолла даҕаны ол аата дьэ кутталлаах. Статуска бу протоколга статус, то есть административное нарушение арест диэн статустаах буолла холуура ити улахан массыыналар дии манна туох диэн баар практика буолбу практика буолла улахан массыына баран иһэн ханнык эрэ поворотка дуу ханнык эрэ кыраҕа сиргэ алҕаска маннык массыына таарыйан кэлиэр уонна прицептээх кини билбэт буол чувствуйдаах буолла уонна баран хаалар Ону ынырааҥҥы киһи владелец массыына толорон кааска түһэрэр дуу или свидетеллээх буолла свидетелинэн фиксируйдатар уонна бу киһи оставление места происшествия диэн баар. Эти ГАИ туоҕунан протоколларынан бу киһиэхэ эмиэ маны ГАИ туох оҥорор материал хомуйар уонна административное правонарушениены оҥорбутун мировой суукка ыытар. Мировой суд буоллаҕына туох таһара постановление онтугата эмиэ арест диэннээх. Оччоҕо бу киһи эмиэ хаатыбыт дьоно. Оннук түбэлтэлэр эмиэ бааллар. Онон холобура хас биирдии киһи бэйэтин хардытын көрүнэ Оннук сылдьыахтаах. эбит. Ол олус болҕомтолоохтук барытыгар Кэнники сыһыаннаһыан туохха наада. маннык ынырык уларыйыы киирдэ ити. Итинниктэр Аны кэпсиэхпин. тун маннык этэллэр дии. Билигин 5 сылга бу саатыгар барытыгар биирдэ көҥүл ылан кэбиһэр диэн. Ити Аа, өттө. оттон ити билигин чэпчэки киирдэ һэ. Ити иккис сылыгар барда ити киирбитэ. Холобура, да үһүс сылыгар барбыта. Ити буоллаҕына холобура ыраах олорор дэриэбинэҕэ холобура ити эмиэ бастаан биир хаатыларын уһаталлар онтон эмиэ хыл бүтүүтэ эмиэ биирдэн уһатыахтарын ити дьоҥҥо эмиэ наһаа эрэйдээх Оннук буолар этэ. Кэлиитэ барыыта Кэлиитэ даҕаны. барыыта. Ону буоллаҕына билигин биир срокка тэҥнээһин диэн баар буолла. Синхронизация диэн эп. 5 саалаах буола 5 саатынан биһи бардым бииргэ маннык Түмэн холбоон кэбиһэр туохтаан биир срок гынабыт. Ол наһаа удобнай буолла дьоҥҥо. Оннук эбит дии. Аныыска барыытыгар хараат кини биир биир кэлииннэн бартын 5 саатын уһата ээр. Баар ити. Ити итини буоллан хас любой туохха оройуоҥҥа инспектордар бары биһи инспектордар бары билэллэр итинник оҥороллор. Оннук эбит аха. Ону то били ханы иин хыдьыбап була. Бээ бу Он да мантакайым да бу бу да да таххара оннук. чугаһаата иҥин диэн ди киһи буккуллан дөһөп колор 5 саалаах киһи Оннук. буккуллан дөһөп ти кырдьыктааны ди. Аха. Онтон аны бол маннык өссө биир ити эмиэ социальнай ситимҥэ хуруйаллар били холоро эмиэ ГАИга часыганнаах эп холоро бу ГАИ үлэһиттэрэ бу ханыылар бу киһи бүтэ испит быһылаах диэн ону бу киһи батынан кэбиһэр бу медосвидетельствованиены ааһартан хэп. Оччо бу киһиэхэ эмиэ ол оннук протокол оҥоһулуннаан эмиэ Да, былдьанар да. да, да, да. Отказ за отказ диэн. А, вот. Лучше кини баран месяц барыахтаах. Именно эти наркологический диспансерга оннук. Ити эмиэ чөһөп көрүяллар эбит хэп. Аны же билин бу сааны бастакыларын ылар дьоҥҥо эмиэ анал бэрэбиэккэ бар да. Ити бар. Хас билигин эмиэ ити хокуоммут олория ити былырыын киирбитэ бэсийгэр. Хуанна буоллаҕына аан бастакылар киһи бастаан үөрэниэхтээх. Специальный үөрэҕи барыахтаах по безопасному обращению с оружием диэн. Холобура манна бу куоракка түөрт бар, уонна Мирнэйгэ бар биир, уонна Нерюнгрига бар. Бу үөрэх заведенияларыгар баран хаалы ылан гражданин баран онно үөрэнэр аан бастаан. Онтон дьэ документ хомуйан биһиэхэ биэрэр. Росгвардияларга. Аны бу биэрэригэр биһиги аан бастакылар киһиэхэ туох проверка ыытабыт. Бу проверкабытын ФСБ-га ыытабыт, уонна МВД-га ыытабыт запрос. Бу киһи бу киһи маннык документ биэрдэ, маны бэрэбиэркэлээн диэн. Тустаах органнар ФСБ, МВД биһиэхэ бэрэбиэркэлээн баран заключение тыла. Бу киһи саалыан хөп, бу киһи саалбат диэн холобура. Итинник. Николай Николаевич дьолох кеме хуох элбэх ыйытыы кэлбитсе. Июль ыйга булдьа сааны ылар срокпут кэлэр. Оччоҕо медосвидетельство, медосвидетельствование уонна госуслуганан документ биэрэргэ ханнык ыйтан бэриллэрий диэбиттэр. Ото медосмотр диэн буолуо, дьа свидетельствование диэн буолбакка. Эмиэ итиннэ этиэхпин баҕарабын, эмиэ чэпчэтик киирбитэ холобура урут биир эрэ ый иннигэр бэриллэр буоллаҕына, билигин гражданин бу холобура медкомиссиятын баран 6 ый иннинэ биириэн сөп. Холобура барытын көрөн учуоттаахтар анализтаан холобура гражданин холобура ханнык эрэ отпуска бараары гына дии. Ону или ханна эрэ командировка бары онтукутун аттаран бэйэтэ эрдэ биэрэн сөп холобура. 6 ый. Оччо бу кини бу от ыйыгар диэбит була билигин даҕаны биэриэн сөп эбит дии. Билигин биэриэн сөп. Сөп. РОКа срога бүппүт. Хайдах уһаттарабыный? Аны туран суд приставтарга арестаахпын. Инник түгэҥҥэ хайдах буоларый? РОКа диэн ити тугуй? Разрешениялара. Ити именно именно туохха арестаан билиэхпитин наада, билиэхтэрин наадалар. Кини буоллаҕына именно бу бэйэтин куоратыгар ду, бу куоракка, Якутская буола бу куоракка Дзержинского 35 дробь 1 онно или оройуоҥҥа буоллаҕына баран билсиэн куттаммакка то хаалаах барыта биһи учуок биһиэхэ барыта учуокка тура вопрос баар буоллаҕына баран ыйыттыннар кэпсэттиннэр онно хас биирдии инспектор приемҥа олороллор этиэхтэрэ бартын. Куттаммакка тиийэн наада. Оннук итиннэ дьоннор куттанан чэ кэнники диэн диэн хайыыллар. Оннук э. Мин бултуур докуменнаах саабын утилизацияҕа харчыга туттарыахпын сөп дуо? 2004 сыллаахха бу Саха сиригэр. постановление киирбитэ. Именно бу туох сааны тутууга, харчыга тутууга диэн. Бу биһи правительствот маны биһиги наһаа шүрдүк Манна билигин Министерство молодежи кытта үллээн кэллибит. Хованна боллаҕына булдьаһааҕа регистрациялаах буоллаҕына эмиэ туттарыан сөп, регистрация тоох була кини добровольно кэлэн маннык полиция органнарыгар туттарар буолла кини туохтаан уголовнай да административнай да эппиэтинэскэ тардыллыбат кини добровольно аҕалан туттарда холобура регистрацията хаан онто регистрациялаах хааны бэйэтэ учуокка тура хааны буоллаҕына кэлэн туттарыан сөп но манна туохтаах итинтигата просроченнай буоллаҕына биһи эмиэ протокол толоробут обязательно Только хим би хаччыга иккеннери хаччыга кулан нарез буоллаҕына будьаха буоллаҕына 8 тыһыынча гладкоствольный дробь буоллаҕына 6 тыһыынча. Онтон оружие самообороны эти газовый травматический пистолеттер 4 тыһыынчалар. Аха. Пропискам хоту улууска бэйэм Дьокуускай куоракка олоробун саҥа саа ылыахпын сөп дуо? Кини үчүн Дьокуускайтан ылар дуу, хоту улууһуттан ылар дуу? Именно пропискалаах эригэр кини через госуслугу заявление түһэрин надо. Сөп. 2 сыллааҕыта медкомиссия баран справка ылбытым, икки саабын уһаттардым. Оо, булох аллараа түһэ турар. Билигин икки саабын уһаттарабын уонна сроктарын тэҥнээри гынабын. Саҥаттан медосмотр барабын дуу, суох дуу? Медосмотр 5 сыл диэн этэ эрдэ. Хеп шөбө вопрос. Эти 2 сыллааҕыта барбытын диэбитсэ, билигин да киниэхэ 3 сыла бар. Эти билер эбитти 5 сыллаах диэн. Итинтигэтэ буоллаҕына холобура өссө 3 сыл действуйдур заявление берен кини саалыан хөп, но ити бастакы хааларыгар кини туохтар срога бара турар хөп. Ону 3 сылынан 3 сыл бителигине бу киһи буоллаҕына медосмотрын барыахтаах обязательно. Уонна сразу онно онно же холобура ол барар кэмигэр эмиэ заявление берен тэҥниэн сөп. Хааларын биир срок. Аха. Иккис сабыллыбыт урукку кыра судимостаах буоллахпына саҥа сааҕа көҥүл ылыахпын сөп дуо? Итиннэ Кыра эмиэ судимостаах диэн, кыра диэн ити оттон диба вопрос бербет холобура именно сааны биһиэ холобура туох умышленное преступление ити туох умышленное преступление уонна погашист буола илик буоллаҕына судимаһа или уһулла илик буоллаҕына бу дьоннорго биһи уонна ыарахан буруй оҥорбут дьоннорго биһи сааны бербеппит. Кини кыра диэн манна эмиэ уточнинскинэн этиэн наада холобура туох Таһабыллыбыт эрэ диэбит мээнэ. Аха. Биир туттубат саабын атыылыахпын баҕарабын, хайдах атыылыыбыный нарезной вепрь диэбиттэр. Көҥүлэ, то есть атыылары бээтин көҥүлэ, но биһиэхэ кэлэн уведоми гынан надо. Олор баһаабын атыылыыбын диэн, оччо биһи киниэхэ направление беребит. Быһааны контрольно стрелла астрел оҥоруохтаах атыылыр буоллаҕына, уонна уведомление беребит. Быһааҕын атыылаан диэн холобура көҥүл. Маны буоллаҕына ол атыылаһар киһи бээтигэр уже на руках лицензиялаах буолуохтаах. Наһаа үчүгэй ыйытыылар кэлэ тураллар олох сөп. Олор мин бу саата бэйэм туох да саата хэбиргэлэх уох саалаах дьону кытта сылдьар бар туох ирдэнэрий диэбит. Оттон Киниттен эмиэ туор ирдэнэр да. Киниэхэ эмиэ ол киһи саатын биэрдэ гына эмиэ буруйданар. Кини костровой эрэ буолла, повардун эрэ хөп. Ас астыырга үөрэнэрэ наада диэн эбит чоҕуна хөп. Ытар саа оннугар ох саа көҥүллэнэр дуо? Булка туох докумуон ирдэнэр ох саалга диэбиттэрine. Ото ох ох саа көҥүллэнэр кама итиннэ эмиэ туох натяжение диэн бар. Күүһэ диэн ытар күүһэ. Ох саа күүһэ. Итиннэ эмиэ барта туохтаах джоуль диэн бар. Ол көҥүллэрин көҥүллэнэр. Но улахан буоллаҕына биһигиттэн разрешение, кыра буоллаҕына биһигиттэн ылбат. Очоох саатын илдьэ хиэхэ кэлиэхтээх эбит. Онтугата сертифицированный буолуохтаах эмиэ. Барыта. Аха. Күтүөм кустуур сиригэр куораттан барыахпын сөп дуо ыҥырдаҕына диэбиттэр. Күтүөм? Кустуур сиригэр куораттан барыахпын сөп дуо ыҥырдаҕына диэбит. Отun бээтин саатын эмиэ эппитим курдук бээтин саатын охот билетин уонна туох охот департаменттан ол оройуоҥҥа ол оройуоҥҥа атын оройуоҥҥа буолбатах ол оройуоҥҥа. ити охо департаменттан көҥүл ылар уонна барыан сөп. А так разрешениетен хуох барбат буолла. Эми охот инспектор да кэлэн көрүөхтэрэ быгы разрешениете хуох кустуу дьэрден эми протокол толоруохтун. Сааны сыал ытан боруобалыыр хайдах көҥүллэнэрий диэбитин. Сыал холоро мээнэ таххан сыал ытыан хөптө. Оо, дьол бириэмэбит бүтэн эрэр. Манна Якутскайга эттэххинэ холобура манна специализированный тир бар. Ити байанай центрга, маҕаһыыҥҥа онно баран хаччыга баран ытыан хөп. Онтон айылҕаҕа именно мэнээх таххан ытар эмиэ көҥүллэммэт. Отинне эмиэ 20.13 диэн протокол бар. Итини мировой суд көрөр. Сөп. Дьэ, ынырык элбэх олох ыйытыы хэп, олох билигин даҕаны кэлэ турар, ону сөпүтэр өссө даҕаны ыҥыраарын Николай Николаевич диэбиттэр, дьэ, хойутуу түһэн бараммыт ыҥырыахпыт, эмиэ бука баһаалыста кэлээр, быһа гыммакка махтанабын, дьэ бүгүн Элбэх вопрос киирбит Оннук аха, олус эппиэттээх үлэҕиттэн быыс булан кэлбиккэр. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу биэриибитин түмүктүүбүт. Онтон сарсын эмиэ 12-15-кэ эйгэ биэриини көрөөрүн, идэҕэ уонна үөрэххэ аналлаах эйгэни сарсын биир идэлээҕим Евгения Арьянова ыытыаҕа көрсүөххэ диэри.